anai, tơ anai ñu hlăm hdruôm hră, hlăm 1 Kôrintô kdrêč 13, êlan 13, hlăm klei Yuăn ñu pia anăn: Nên bây giờ còn có ba điều, ñu lač. Này, đức tin, sự trông cậy, tình yêu thương, nhưng điều trọng hơn, tức là quan trọng hơn, đó là ba điều. Đó là tình yêu thương. Klei khăp, klei đaŏ, klei čang rơmang, klei khăp, prŏng hĭn klei khăp. Anăn sa mnuih drei anăn ñu mâo tlâo mta. Tơdah ih mâo tlâo mta, ih dưi ngă hlăm jih jang bruă. Yuăn ñu pia anăn, thứ nhất, phải trình độ, có trình độ. Thứ hai, phải có tiền. Thứ ba, phải có địa vị. Ih dưi ngă yơh. Đó là cái mặt ñu pia anăn là klei lăn ala anăn, pơ klei đaŏ ñu pia anăn, klei đaŏ, klei čang rơmang, hăng klei khăp, hlăm jih jang klei khăp. Snăn ñu čih hlăm Yôhan kdrêč, 1 Yôhan kdrêč 4, êlan 8: Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Snăn drei ƀuh kơnuk kơna cộng sản ñu amâo mâo tình yêu thương ôh, mrâo anai ñu dưm dán một cái đòn, đòn ñu phải nặng nề cho người dân, đó là 168, 176. Đó là sai lầm nhất hiện tại Đảng Cộng sản Việt Nam, như là như ông Tô Lâm đưa ra nghị định 168, 176. Snăn drei ƀuh anăn, nhưng mà mâo mnuih có trình độ, có tiền bạc và có địa vị, nhưng không làm cho, Yuăn pia không làm cho người đồng bào dân tộc của mình mà làm thuê cho người khác. Snăn hdruôm hră ñu čih, drei ƀuh leh. Hlăm Yôhan kdrêč 10, êlan 10 anai kơ mă anai. Bằng chứng anai, anai hĭn kâo čang roi hĭn bằng chứng kơ mă, bằng chứng kơ mă hră đàng hoàng. Kơ ƀơi ayŏng adei ƀuh. Yôhan kdrêč 10, êlan 10. Čih klă sĭt tơ anai. Kẻ trộm chỉ đến cướp, giết và hủy diệt, còn ta đã đến để chiên được sự sống và sự sống sung mãn. Kâo nhắc nanao yơh klei anai. Bởi vì kâo yêu thích nhất là câu Kinh Thánh này. Tại sao lại yêu thích nhất? Rõ ràng, bên này čih rõ ràng là klă sĭt. Snăn kơnuk kơna ngày mùng 10 tháng 3 năm 1975 ñu nao tấn công thành phố Buôn Ma Thuột. Đến ngày 30 tháng 4 năm 1975, hlăm klei Yuăn ñu lač anăn si ngă, ñu lač anăn giải phóng Việt Nam miền Nam. Mơ̆ng ñu pia ngày 30 tháng 4 năm 75, truh anai si ngă. Trước ngày 30 tháng 4, drei sĭt drei ƀuh. Dlê drei kơmô anai, kan drei kơmô anai, kyâo drei kơmô anai, mtâo drei kơmô anai. Leh lăn drei kơmô anai, hlô mnơ̆ng drei kơmô anai. Ƀiădah sau năm 75, sĭt drei ƀuh. Chả có gì tồn tại hết. Không có gì tồn tại hết. Tan tành mây khói hết. Hlăm klei đaŏ ñu lač đức tin, hy vọng và tình yêu thương. Trọng hơn là bảo là tình yêu thương, ba điều đó là tình yêu thương. Hlăm klei Yuăn ñu lač anai là chúng ta phải có lương tâm. Lương tâm chúng ta để đâu? Dù anh ta có trình độ văn hóa, có chức vụ, địa vị, đó là địa vị chức vụ, mà có tiền bạc, nhưng mà anh ta không làm cho người đồng bào dân tộc của chúng ta mà đi làm thuê cho người khác, coi như là không. Đây có một câu Kinh Thánh, đoạn 10 câu 13 đây. Có một câu Kinh Thánh, đoạn 10 câu 13. Đây. Lúc đó thì, Yuăn lač lúc đó thì arăng nao, êmông ñu pia, êmông nao mă bê biăp ñu, si ngă, ñu đuĕ. Pơ dah, pô kiă sĭt si ngă ñu mgang. Snăn mơh, anai ñu ča, nó bỏ chạy chẳng lo nghĩ đến chiên vì nó chỉ chăn thuê kiếm tiền. Rõ ràng, bản dịch rõ ràng. Chăn thuê kiếm tiền, ih lăng hŏ. Pơlơi kơ hŏ. 21.111 vị mục sư, đó là do Cộng sản Việt Nam đào tạo từ 2006 đến năm 2020. Leh anăn tất cả công chức nhà nước từ cán bộ thôn, xã, huyện, tỉnh, ñu dăp dưm brei. Leh pơ sang Aê Diê anăn, quản nhiệm, thầy truyền đạo nhận chức, thầy truyền đạo nhận chức và mục sư nhận chức và mục sư chính thức đều làm thuê kiếm tiền. Mục đích họ cai quản hội thánh, mục đích họ cai quản ñu pia anăn ƀuôn sang drei anăn vì kơ prăk đôč, yua prăk mlan. Ƀu mâo lĕ ñu lĕ hy sinh ñu pia mạng sống mình. Msĕ si Khua Yang Yêsu ñu hy sinh mạng sống mình ôh. Săn sem lĕ kơ biăp drei ôh tui si ñu čih hlăm Yôhan kơ ƀuh. Snăn drei ƀuh anăn, địa vị ñu mâo, trình độ văn hóa ñu mâo, prăk ñu mâo, ƀiădah ñu mă bruă ôh kơ Đêga drei, mă bruă kơ Yuăn. Snăn yơh, anei Yuăn ñu giăm lông lây rồi Yuăn. Yuăn ñu đã lung lay rồi. Các bạn. Yuăn lung lay. Tại sao lại lung lay? Ngày 20 tháng 1 là ngày ông Donald Trump chính thức đi vào ñu pia Nhà Trắng. Nhưng cũng cái hruê anăn mơh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu nao ti Washington DC kơ klei phat kơđi. Brei ñu ký hră ñu pia êngiê klei đăo ala dap kngư Tây Nguyên drei. Tơdah drei êngiê klei đăo lĕ si ngă, ƀrư̆ ƀrư̆ drei êngiê hlăm klei lăn čar. Snăn yơh, anei hĭn drei mâo tlâo mta. Tơdah drei ƀu ngă ƀu djŏ ôh, drei ai mang mơ̆ có ba điều. Thứ nhất là trình độ văn hóa. Thứ hai là tiền bạc, thứ ba là địa vị. Nhưng mấy người đó có tiền rồi, có trình độ văn hóa rồi, có tiền rồi, có địa vị rồi, không làm cho người dân đồng bào dân tộc drei ôh mă ngă bruă kơ Yuăn. Ƀiădah những người mà không có tiền, không có địa vị, không có trình độ mà những người đó là yêu nước, drei ƀu khăp kơ lăn ala. Đó là cái ñu pia anăn cái mặt phải và mặt trái nữa. Mặt phải là klei djŏ, mặt trái là klei soh. Tơdah drei ñu mâo tlâo lŏ, sa lŏ kơ. Tơdah anăn drei ngă soh, si ngă vi phạm. Coi như là drei không bao giờ tồn tại. Hlăm hdruôm hră Rôm ñu lač anăn. Tơdah drei soh sa mta anăn, soh jih jang mta klei bhiăn. Rôm hlăm Mathiơ ñu lač. Snăn mơh. Drei čang hmăng wah lač lu, leh anăn čang hmăng drei mâo klei đăo. Drei čang hmăng lĕ klei khăp, prŏng hĭn či klei khăp. Đăm drei bi kĕ bi lun dăng drei ôh. Hlăm hdruôm hră, hlăm Yakơ ñu lač, jai drei tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang klei kơkuh kơang anei. Drei djăp thêm thê ôh, jai drei tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei kơkuh kơang. Drei djăp drei mthê, drei djăp phung kơnuk kơna anei, Yuăn anei ñu mthê. Yuăn dân tộc Kinh mà, drei tộc Ê Đê mà. Si thâo djŏ djuê, Yuăn họ Nguyễn, họ Phạm, họ tùm lum hết. Anei mơh. Anăn yơh drei anăn mâo hră mơai tơ anei, kâo mâo dưm đĭ ôh. Anăn tơ anei ñu lač klei đăo hlăm Kôrintô. 1 Kôrintô kdrêč 3, kdrêč 13, hlăm 13 ñu lač. Klei đăo. Klei čang hmăng lĕ klei khăp prŏng hluh čang klei khăp. Anei kơ mă ƀiă lŏ ta. Anei hlăm Êphêsô kdrêč 6 êlan 12 ñu čih. Êphêsô, Êphêsô đâu? Đây. Đây, Êphêsô đây. Anei. Prŏng mơ̆ ayŏng adơi ƀuh hŏ, prŏng mơ̆ hŏ. Che mặt một tí không sao. Vì chúng ta chiến đấu không phải chống lại thịt và máu, nhưng chống lại các quyền thống trị. Ở đây, kâo čang êmuh kơ klei thống trị hiện tại, hlei pô thống trị vùng Tây Nguyên. Rồi các thế lực, các kẻ nắm quyền, bá chủ. Ñu čang bá chủ. Bá chủ này không phải là bá chủ ở thế giới mà bá chủ khu vực Tây Nguyên. Tăm tối nay chỉ có Đảng Cộng sản mà thôi. Cho nên chúng ta đánh Cộng sản, đánh bằng cái gì? Bằng đức tin. Hlăm Hêbrơ ñu laĭ đức tin là sự biết chắc vững vàng những điều mình đang trông mong. Đức tin. Anai hĭn Việt Nam, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu vi phạm, anai vi phạm tôn giáo, vi phạm nhân quyền. Yơh hă? Vi phạm tôn giáo và nhân quyền. Rất là trầm trọng. Arăng iâu ñu nao anai. Arăng mơ̆ lui ñu ôh. Hlăm anŭn Êđê drei dŏ tơr Mi dih sẵn sàng chào đón. Mơdah Phạm Minh Chính, mơdah anŭn Tô Lâm. Tơlơi čar Mi dih tŭ Washington DC, tơlơi blŭ kơđi. Mbĭt hăng čar pô mkăn čang brơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam čih kĭ tơm hră ñu pia êngiê hlăm tơlơi đaŏ. Tự do tôn giáo chưa đủ. Tự do nhân quyền chưa đủ. Tự do đi lại, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do lập hội. Tự do tôn giáo này chưa đủ, thêm lại tự do nhân quyền chưa đủ, tự do đi lại, tự do lập hội, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Năm sáu điều, có thể hơn nữa, vân vân. Nếu tơdah drei hmâo laih anŭn, mơ̆ mă năm ta anŭn, drei ngă tal sa ñu pia tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Tal dua ñu pia tự do nhân quyền. Tal klâo, tự do lập hội dih. Drei čang ƀing ta anai tŭ, ƀing ta tŭ si ñu čih hlăm kơtŭt 18, 19, 20. Laih anŭn tự do ñu pia báo chí lŏ, tự do ngôn luận lŏ. Ngôn luận tơlơi blŭ drei. Yơh, là tự do đi lại lŏ. Tơlơi hyu nao, nao rai, rô nao rai. Ƀu anŭn mơ̆, ƀu ñu pia anŭn luật quốc tế. Tơdah mơ̆ tơnăng sĭt ngă. Tơ ñu čang sĕ si ñu čang čăt čang anŭn, čang jing anŭn. Anŭn, snăn brơi drei, tơlơi đaŏ drei, tơlơi dăp ngư Tây Nguyên drei, drei čang rơmang đaŏ. Anai hĭn ñu mgô̆ ayŏng adơi drei anŭn mŭt lăm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, ai tơm anai. Ƀơi anai hlâo ñu čang nao tơ Washington DC, anai hĭn ñu tuh, čang tơm, anai tuh khan. Ñu tuh khan sĭt ngă ñu tơm đe dọa ƀôn sang drei brơi huĭ, ñu pia anŭn Yuan pia dọa, đánh chó dọa khỉ ñu pia. Đánh chó dọa khỉ có nghĩa ñu tuh ling khan anŭn. Drei thâo yơh tuh ling khan ñu mâo tơlơi găn truh yơh, ƀơi ngă kơ drei. Snăn drei đaŏ đăm lui ôh, drei čăm hăng tơlơi đaŏ, đánh bằng đức tin, bằng tôn giáo. Drei không được, ñu không được ép drei nao tôn giáo, bỏ tôn giáo này đi tôn giáo khác. Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Bỏ đạo, đổi đạo là quyền kơ drei. Ñu không có quyền gì, ñu pia anŭn, không có quyền ñu ép buộc drei. Ñu không có quyền ép buộc drei nao mŭt đaŏ anai, mơdơi đaŏ adih ôh. Tự do anai, tôn giáo anai, tự do ngôn luận anai, tự do báo chí anai, tự do lập hội anai. Anŭn drei ka ƀu mâo ôh. Tơdah Việt Nam, tơ Việt Nam tơ anŭn, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơ ñu ngê anŭn lĕ, drei ngê. Ngê či čang. Anŭn cái thời ông Donald Trump anai là chắc chắn drei mâo tơlơi ngê. Đăm rŭng răng ayŏng amai adơi. Mơi dŏ tơ anai năm tơjuh thŭn anai ka mâo rŭng răng ôh. Chưa rung động lăm rŭng răng ñu tê. Hãy tỉnh thức và cầu nguyện, chớ rung động. Để anh em sa vào sự ma quỷ, hãy cầu nguyện, hãy dùng lời cầu nguyện. Đăm rŭng răng ôh. Tơ anai anŭn kâo laĭ ih anŭn, tơ anai anŭn mâo bruă mă ôh, ƀiădah mâo mơ̆ sĕ huă jơbơ̆ng, ƀiădah prăk pơ̆k sang anŭn, drei nao hơduah. Sa mlan anŭn ai ñu drei nao mă bruă dua klâo hrơi. Drei đu prăk sang, laih anŭn drei giữ gìn sức khỏe. Không cần drei mă bruă djă hrơi tŏ mơ̆. Không cần. Bởi vì arăng mâo gia đình kơ không cần phải mă bruă djă hrơi. Tơdah mâo mâo gia đình anŭn không cần. Mục đích đối với kâo là mục đích kâo rai Thái Lan anai để tìm kiếm sự công bằng. Ở đây kâo mâo lăm vài câu Kinh Thánh rất là tuyệt vời. Habakuk đoạn 1 câu 4. Habakuk Đoạn 1 câu 4. Đây rồi. Kâo mă phần A đôč. Luật pháp không được tôn trọng, công lý chẳng được thi hành. Luật pháp chẳng được tôn trọng. Ih tưởng tượng là, ih thử tưởng tượng luật pháp không được tôn trọng. Công lý chẳng được thi hành. Lĕ Việt Nam phung djă luật pháp tơlơi phiăn anŭn, phung kơnuk kơna anai. Anŭn anai kâo chia sẻ lŏ anŭn, Giê-hô-va Đức Chúa Trời là luật pháp, luật pháp chính là Giê-hô-va Đức Chúa Trời. Phung kơnuk kơna anai chính ñu yơh pô mčeh, pô kčĕ hlăm tơlơi phiăn, hlăm luật. Lĕ luật, lĕ pô, ñu yơh. Ñu yơh luật. Ñu yơh pô mtrŭn luật, lĕ luật ñu yơh. Snăn mơ̆, luật pháp không được tôn trọng, công lý chẳng được thi hành. Ñu ƀu tôn trọng drei ôh, ñu không bao giờ thi hành. Không bao giờ thi hành công lý công bằng. Nếu ñu thi hành công lý công bằng, dựa vào trong Giăng nhất đoạn 4 câu 8. Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời. Vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương, họ không có tình yêu thương với chúng ta một chút nào. Ih ƀuh, drei dưi đuaĭ tơ Thái Lan, Campuchia, drei dưi nao čar Canada, Phần Lan, Mi, Canada, lĕ lu čar mkăn. Arăng mâo tơlơi khăp. Bởi vì người ta có tình yêu thương, ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Người ta có rất là nhiều tình yêu thương. Kơnuk kơna cộng sản này không có tình yêu thương, chỉ có ghen tị, ghen tuông, rồi suy nghĩ lung tung hết. Ở đây không có ghen tị, ghen tuông có, đó là kỳ tà. Họ ghen tị, ghen tuông. Họ là những người thờ thần tượng Hồ Chí Minh. Cho nên họ, trên đầu óc của họ luôn luôn họ nghĩ chúng ta là một thế lực. Họ nghĩ chúng ta là một kẻ thù. Họ nghĩ chúng ta là những người chống đối, chống phá. Nhưng chính họ là người chống phá. Chính họ là người thù địch của chúng ta. Vì họ năm 75, trước năm 75 họ đi xâm lược đất nước của chúng ta, vùng Tây Nguyên. Cho nên ở đây có chép rõ ràng này, vì chúng ta chiến đấu không phải chống lại thịt và máu. Thịt và máu. Các bạn, thịt và máu đâu. Nhưng chúng ta thịt và máu, nhưng chống lại các thế lực, nhưng chúng ta chống lại các thế lực. Ở đây, hiện nay thế lực ai là thế lực? Đó là Cộng sản Việt Nam. Thế lực. Thế lực, nhưng các quyền cai trị và thế lực. Chết cha mẹ, chết cha rồi. Thế lực ai là thế lực, tức là kơnuk kơna cộng sản nhé, thế lực cai trị vùng đất nước Tây Nguyên đây. Sĭt drei ƀu kơdơ̆ng ñu. Drei ƀu čang hŏk hră ôh, ƀu čang mčah klang ôh, ƀu čang rai pơ̆k rai sang ôh, drei chống lại hăng tơlơi đaŏ. Anai hĭn tự do tôn giáo, đấu tranh về tự do tôn giáo, đấu tranh về tự do nhân quyền, đấu tranh về tự do đi lại này, đấu tranh về tự do ngôn luận này, đấu tranh về tự do lập hội này, đấu tranh về tự do báo chí này, vân vân và vân vân. Bởi vì ñu pia Công ước Quốc tế năm 1948, ñu đã công nhận rồi. Không được ép buộc người ta đi theo này, theo nọ. Nhưng mà anŭn ñu huĭ, ñu huĭ snăk. Ñu huĭ snăk anai mơ̆ adơi. Anŭn anai ñu kah ayŏng adơi drei anŭn, drei nao tơ anai, nao tơ anai Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, đó là ñu pia anŭn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam anŭn, tức là ñu quản lý leh. Ñu quản lý, sắp đặt, dựng nên. Nhưng mà tư gia thì không có. Tư gia thì mỗi công dân, giống như là lăm Kôrintô đoạn 3 câu 16, 17 các bạn. Đền thờ Đức Chúa Trời là ở trong lòng anh em. Đền thờ Đức Chúa Trời ở trong lòng chúng ta. Ai phá hủy đền thờ thì người đó sẽ, Đức Chúa Trời sẽ phá hủy người đó. Lĕ Aê Diê pơrai ñu anŭn. Ñu săm pơrai Aê Diê, Aê Diê săm pơrai ñu. Ih lăng trong hră Xuất Ê-díp-tô Ký, Sáng Thế Ký là Xuất Ê-díp-tô Ký đoạn 20 câu 3. Trước mặt ta ngươi chớ có thần nào khác. Còn Phục Truyền Luật Lệ Ký, đoạn 5 câu 7: Ngoài ta ngươi không được thờ phượng thần nào khác. Chúng ta đơn giản, chúng ta hiểu, chẳng lẽ chúng ta không hiểu? Học, tôi ra không học, nhưng mà chúng ta hiểu lắm các bạn. Có nghĩa là ngoài vợ con của các bạn, không có ai khác. Vợ con của các bạn, ngoài các bạn ra không có người khác. Có nghĩa là ngoài đồng bào dân tộc của chúng ta, chỉ có người đồng bào dân tộc chúng ta mà thôi, chỉ có Y Pham Êñuôl mà thôi. Rồi ai là người tiếp theo kế thừa Y Pham Êñuôl, chúng ta biết đó là trong Mác đoạn 12 câu 7. Cái một câu chuyện ẩn dụ, có một gia đình đi nơi khác rồi xây dựng vườn, rồi nhà. Sau đó họ đi xa, họ thuê người chăm sóc vườn nho. Đến tháng họ cho nhân viên xuống thu tiền thuê vườn nho. Mà người thuê vườn nho đánh đập người đi thu tiền. Sau đó đi cử một người khác cũng vậy. Sau đó cuối cùng họ cử con trai đầu lòng của họ đến khu vườn nho đó. Sau họ nói là đây là con thừa kế của họ, chúng ta sẽ đánh đập, giết nó đi để tất cả gia tài của họ thuộc về chúng ta. Không khác gì, câu chuyện này không khác gì cái vùng Tây Nguyên. Tây Nguyên chúng ta là chỉ có Y Pham Êñuôl, chỉ có Y Thu Kơnul. Năm 75, Yuan nao djai Y Pham Êñuôl ti Campuchia, ti anŏ ñu pia đại sứ quán Prăng. Biă biă, đŏh kơ biă lăm mơ̆ ană kơ ñu kơ djai kơ hành quyết Yuan pia. Kơ ñu čăm djai anŭn ñu huĭ anŭn, ñu huĭ Y Pham Êñuôl lŏ wĭt mă wĭt lŏn ala, snăn ñu djai. Snăn ñu mĭn ih ngă, dŭm laih. Mơ̆ng năm 75 truh kơ năm 2019. Êlâo kơ năm 2009, tức là năm 2000, năm 1975 truh kơ năm 2001 rồi bùng nổ một lần nữa. Đó là dấu hiệu ñu pia phục sinh. Anŭn sĭt đến ngăn năm 2019 sĭt ngă ñu kơ phung mơnuih dŏ ƀơi sang Aê Diê ană čư̆ lĕ pơmdjai Kơk Ksơr hăng, Ksơr Kơk hăng Y Kơk. Lĕ ñu čih Y Thom anŭn, tức là Ksơr Kơk hăng Y Thom. Anŭn truh kơ anai ñu ăt duah mơ̆n, duah mơneč pơmdjai čih čang Đêga drei bằng cách là ngày 11 tháng 6 năm 2023, bùng nổ cái vụ ñu pia 11 tháng 6. Lĕ ñu gian tội khủng bố, ñu lĕ čang pơrai čih čang Đêga ta drei mơ̆ mơ̆ không ngóc đầu được nữa. Nhưng không ngờ cái chuyện ñu pia anŭn làm ác có ngày sẽ diệt vong thôi. Đến lúc chúng ta, đến lúc Chúa sẽ trả thù chúng ta, đến lúc Chúa ở với chúng ta, chúng ta sẽ lấy lại vùng đất Tây Nguyên. Snăn drei ƀuh ênuk phung Israel dŏ hơthŭn phung Êjip 430 thŭn, đó là trọn gói ñu pia. Snăn ñu pô lĕ pơtlaih Yôsuê hăng Kaleb. Môsê hăng Yôsuê. Nao pơtlaih. Leh anŭn sĭt ngă, hlơi pô phung Israel ƀu hmư̆ asăp Aê Diê ôh, Aê Diê brơi ñu ngă hlŭn kơ Babilôn 70 thŭn, leh anŭn ñu kơkuh kơ Aê Diê, Aê Diê pơtlaih ñu, snăn mơ̆ drei. 50 thŭn leh drei dŏ hlŭn. Kơnuk kơna Aê Diê srăng anăp anai, Aê Diê srăng pơtlaih. Chắc chắn không còn xa nữa các bạn, không còn xa. Ênuk anai, ênuk drei anai, không còn xa nữa, kâo mĭn chắc chắn. Kâo có khải tượng rồi các bạn. Chắc chắn. Nếu, Yuan laĭ nếu, đe đe laĭ tơdah kơnuk kơna ñu ƀu hmư̆ ôh, srăng mâo tơlơi tuh rah prŏng. Tơlơi tăp ngư phung kơ Hà Nội. Chắc chắn. Tơlơi ƀu thâo krăn Trung Quốc kơ blah ñu. Tơlơi thâo krăn ôh. Ƀiădah chắc chắn mâo tơlơi truh. Leh tơlơi truh kơ mâo tơlơi ngê. Mâo djŏ tơlơi ngê anai đăp ih năng, mâo mâo tơlơi rŭng răng ôh, mâo tơlơi rŭng răng, mâo tơlơi krư̆ kơđăl, mâo tơlơi čăm ping thê kơnua, hăng khăl ngê. Yuan pia có chiến tranh mới có hòa bình. Djơ̆ ôh lĕ anŭn, mâo tơlơi đăp ênang. Nao, ƀơi lĕ mâo tơlơi đăo, đơ, nao truh tơ ala dăp ngư Tây Nguyên anŭn. Đơ, thut sĕ ngin thut anŭn, mâo ôh, mâo mđiă lô. Mâo tơlơi hlơr lô, mâo tơlơi truh lô, mâo tơlơi djai brŭ lô, mâo tơlơi anai pia tuh rah lô, snăn kơ mâo tơlơi ngă. Msĕ si ti Ukraine anai. Ñu mâo tơlơi tuh pơphao kơtuang, ñu mâo tuh rah kơđah klang, snăn kơ mâo tơlơi ngă, ngă sĭt čăn, ngă hlŏng lar anŭn. Ñu ka mâo tơlơi ngă hlŏng lar ôh. Čih čang ti lŏn ala anai. Wơ̆t kơ ala Thái Lan samơ̆ ka mâo tơlơi ngă ôh. Ñu ăt ur triu nao, ăt tâo nao nao mơh. Tơdah kơ ngă hlŏng lar, ñu mâo tơlơi blah ngă, ñu mâo tơlơi tuh rah. Laih anŭn kơ êgao dơ̆ng kơ mâo tơlơi ngă hlŏng lar. Msĕ si kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai ti Hà Nội. Ñu arăng ka blah ñu ôh, ñu anai blah drơi gơ̆, ñu djai drơi gơ̆. Tơdah ñu čang ih ngă, ñu ngă sĭt čăn anŭn. Ñu mâo tơlơi blah tăn, mâo tơlơi tuh rah kơđah klang snăn kơ, ñu mâo tơlơi ngă hlŏng lar yơh. Sĭt ngă hlŏng lar arăng ký hiệp ước. Ñu pia anŭn. Lui hĕ phao kơtuang mâo ƀu blah ngă lô. Cả thế giới anai, snăn mơh. Snăn ayŏng adơi, bơni laĭ jăk lu, Aê Diê dôk mbĭt hlăm jih jang drơi. Čang brơi drơi mâo tơlơi kơnang kơ Aê Diê, laih anŭn tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, laih anŭn tơlơi khăp. Prŏng pơnik ti tơlơi khăp. Ih khăp pô rơ̆ng gah msĕ si ih khăp pô. Ih khăp kơ ih pô. Tơlơi anŭn ñu pia công lý, ñu pia công bằng. Hlăm Êphêsô ñu ai yêu vợ mình thì yêu chính bản thân mình. Tơdah khăp kơ mô̆ ñu mă ñu, ñu khăp kơ mô̆ ñu msĕ si khăp asei mlei ñu pô. Ƀiă asei mlei pô anai hĭn kâo ih mŭt ayŏng adơi drơi. Sa hrơi mđiă rai mâo mđiă kơtang dơ̆ng anai ñu dua tlâo wơ̆t ih mơnai. Snăn ƀiă dih anŭn sa blư̆ mơnai sa hrơi. Sĭt ngă mơnai anŭn lu hĭn mơnai, lu kơ ñu mơnai laih ñu tăk, ñu sĭt ƀŭk ñu, mprăp sum ao ñu, laih mĕ ke mĕ son anai ƀu mơ̆. Ñu hơiêng kơ asei mlei ñu. Snăn hlăm Êphêsô ñu ai yêu vợ mình thì yêu chính bản thân mình. Không ai mà không yêu bản thân mình. Anai, kâo anai, ôh, ao anai khăp kơ kâo anai. Kâo khăp kơ kâo snei, kâo khăp arăng snăn mơh, anŭn ñu djơ̆. Ƀiădah kâo khăp kơ kâo đôč mơ̆ khăp arăng tơlơi mơ̆ djơ̆ ôh.